Thank you, everyone. To aji moikhan jai ase, bhal kurina ahibole apni khan prarthana kuri dibi de, koina janai di ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ekta video banai ase, ami khan la sister Wati Renla la opor te. Ami khan last time ekta video, donation drive laga video, ami khan laga sister Wati Renla la opor te banaise. Kon pra lupus laga disease, bimar lagi kena ase. To aji la video to ami khan donation pra kiman paise, apni khan ke janai dibole mon ase. Before that, ami sob manu khan ke kiman jon manu pra ami khan la Wati Renla sister laga opor te morom dikhai dishe, kiman jon manu pra blessing dishe, etu khan ke sob ke thanks dibole mon ase. Financially pra hoishe koile bi, apni khan la prayers pra hoishe koile bi, sob manu pra morom dikhai dishe de tai laga opor te. Ami khan bishi thanks janai di ase apni khan la opor te. Unexpected amount ami khan morom, apni khan laga morom, ami khan la sister la opor te enika dikhai dia toh ami khan bi utu khota kuri kena ahi thakishe, manu khan bishi morom dikhai ase de koi kena ami khan bi enika khota kuri thakishe. Ami khan la Wati Renla sister la opor te financially pra hoile bi, prayers te hoile bi, iman modot dishe, ami khan kinka thanks dibo najane, hoile bi Isor pra dikhi ase. Isor pra he apni khan sob ke bless kuribo de koina etu sob ke janai di ase. To ami khan video, last time video donation drive la opor te dalishe. To ami khan la dada laga account number, bank account number bi enika thakishe. To olop problem hoi jaise, manu khan iman send kuribole taike kuri ase, hoile bi napari kena fail hoa pra ami aro Sunday te ami khan live jaise. To etu la opor te bi manu bishi morom dikhai dishe. To ami khan etia donation te within 4 days te ami khan total amount ami khan receive kura tu 4,30,447. 4,30,447 paise de koina apni khan ke sob ke janai di ase. Thank you so much koi dibole mon ase. Apni khan sob ke apni khan la morom ami khan la sister la opor te dikhai dia pra Isor pra apni khan ke bless kuribo de koina janai di ase. To etia koa nishina ami khan 4,30,447 paise. Alag amount khan to ami khan laga brother laga account te ase. Takhan to etia traveling jai ase. To takhan lagibo koi kena cash to iman bukhi kena travel kuribole mon nai. To etu la opor te ami la account te ki ahishe, etu ami hand over kuribole ase cash to. The remaining money to tai laga account te ase. To 4 lakhs, total to 4,30,447 ase. To dada, to apni la hat te hand over kuri ase, ami la account te ki ahishe. To apni bi kiba koi dibole mon ase dada? Public ke moikhan financial aro prarthana modot lage eno koa tu Aren karne etia tak te eneka puisa apni khan morom dekhai dia karne bishi thanks janai di ase aro kun khan dibo para nai, prarthana modot kuri ase, tai khan ke bi bishi thanks di ase aro apni khan sob kiman jon para modot kurise, tai khan sob ke Isor para blessing kuri dibi de koina moikhan bi prarthana kuri dibo. Aro kote treatment kuribole ase, utu puisa para punchi kena tai ke bhal kuri kena ahibole apni khan bi prarthana kuri, aro prarthana kuri dibi de koina janai di ase. Aro kiba ekta janai dibole mon ase, yate Dimapur laga doctor khan para Guwahati AIIMS te loi jabole koise. To ahi kena moikhan Guwahati AIIMS te inquiry kuri saise. To takhan koi ase Delhi AIIMS te loi jale bhal hobo. Tate rheumatology aro specialist tate tai karne bhal hobo koina janai di ase. To aji moikhan jai ase, bhal kurina ahibole apni khan prarthana kuri dibi de koina janai di ase. To didi, apni bi kya kobole mon ase? Ki kobo, moikhan iman eneka poisa ahibo ena bi moikhan mon pra toh etu bi bhabana bi kuri thaka nai. Hoile bi moi la bacha nimite Isor morom pra sob manu pra kiman modot kurise, etu ke bishi thanks di ase. Aro sob manu pra aro moikhan tai laga treatment khotom nohua tak sob manu pra prarthana te sob pra modot kuri dise koile aro etu pra aro bishi khushi pabo. Aro moikhan etia aji move kuribole ase, kina jai kena punchibo, hospital te kina kuribo, etu khan bi sob moikhan apni khan karne etu khan dikhai thakibo. Aro etu bachote kina kurna etu la bimar toh bhal hoi kena ahibo koina etu hi bhabana kuri kena jai ase. Hoile bi Isor morom pra moi la bacha la bimar toh apni khan modot pra, sob pra modot kura etu la poisa pra sob manu ke thanks di ase, aro moi la bacha toh bhal kuri kena ahibi de koina sob ke etu ekbar koi dibole mon ase, aro prarthana te sob manu para modot kuri dibi de koina sob ke thanks di ase. Alag alag jaga para, all over the country para, khali Nagaland para kila nohoi kena alag alag jaga para manu bishi modot kurishe de, aro kunba toh institution khan para hobi, alag office staffs khan para hobi, students khan para hobi, kisim kisim manu para ami khan la sister Watinrenla la opor te bishi morom dikhai dishe. To ami khan bi kenika bi thanks bi kobo, etu bi najana hoishe, out of words enika hoi jaishe aji toh. Hoile bi Isor para jani ase, to Isor para he apni khan sob ke bless kuribi de koina to sob ke janai di ase. Watinrenla, thank Thank you, everyone. Once again, thank you so much, everyone. To aji la video to ite para end hobo. Till then, take care and stay safe.